Halo semuanya, selamat April Fools ya. Walaupun ini rilisnya tanggal 3, tapi kita tuh nggak ngelakuin April Fools ya. Jadi kalau kita jualan di TLT jualan titit, maksud gua asbak titit itu serius ya. Terus kedua ada tim e-sport itu juga serius. Ketiga jualan sirup itu juga serius ya. Kita nggak ada April Fools. Itu sama aja dengan si Dyson. Jadi Dyson kalian tahu? Kalau cowok perlu PS5, cewek perlu Dyson. Dimana itu adalah apa namanya? Fum itu apa namanya? Fum itu apa ya? Head dryer yang kenceng banget kayak salon-salon yang katanya cewek itu nggak perlu ke salon. Dan dia baru ngeluarin sebuah headphone yang ada air purifier-nya. Jadi ini kayak WH-1000 dengan ANC digabungkan dengan Razer punya masker dan apa? Jepir. Dan hal ini menariknya kayaknya ini bukan April Fools. Bener, kayak maksud gue itu beneran kayaknya bakal di-release sama Dyson dan ini marketing yang cukup menarik karena ini reverse. Jadi namanya reverse April Fool marketing by Jordi Leonardo. Nah, ini bisa kalian coba kalau kalian mau membangun hype dari suatu barang yang terlihat tidak memungkinkan tapi kalian mungkin gitu bikinnya. Nah, itu bisa dilakukan. Tapi kalau kita ngomongin April Fools ya. Ini tuh gue selalu suka karena selalu ada brand-brand yang melakukan hal-hal bodoh gitu. Dan itu tuh kreatif banget dan datang dari brand-brand tech. Yang pertama kita ngomongin Razer. Razer tuh langganan banget. Tahun ini dia bikin satu suite HyperSense. Kalau kalian nggak tahu HyperSense, itu satu fitur di mana headset kalian itu bisa bergetar sesuai dengan gamenya. Di mana hal itu juga ada di bangku mereka yang paling mentok tuh kalau nggak salah Enki Pro. Nah kali ini dia bikin di sebuah suit baju untuk kalian siap-siap ke Metaverse atau mungkin buat main game di mana dia punya 1333,337 haptic feedback. Nah, karena kode dari si Razer tuh 1337 atau lead atau keren. Nah, jadi kalau kalian nggak tahu Easter egg-nya di sana. Dan ini terjadi kalau let's say kalian lagi main game berantem. Ditonjok, patah tulang beneran dalam game. Main Elden Ring kesabet beneran hidup lu. Lagi main game visual novel juga bisa karena kalian akan merasakan emosional yang dibawakan dari baju itu. Bahkan di situ terlihat ada visual novel, ada Min Liang Tan ya. Jadi kita ngelihat mungkin dalam waktu dekat ada game visual novel Razer yang akan dirilis dan gue rasa itu nggak nipu, tapi kalau bajunya ya tahu sendiri. Terus ngomongin dari Oppo ngeluarin Tamagotchi. Sebuah device dengan layar ada matanya yang terlihat seperti Tamagotchi dan to be honest ya Mas Oppo ya. Kalau lu keluarin, gue pasti bawa kemana-mana. Karena gue pribadi tuh lagi kepikiran buat beli Tamagotchi-nya Kingdom Hearts yang 20th anniversary. Dimana harganya cuma 250.000, silakan kalau mau beli karena gue bakal beli satu juga. Karena kemarin yang Demon Slayer itu kurang bagus. Tapi ya sekilas berita lah. Terus kita ngomongin yang paling pecah nih. Xiaomi ditulis kapan nih bikin tablet? Karena kan Oppo udah ngeluarin tablet, Vivo tablet. Xiaomi kan sering bikin tablet ya. Kenapa? Xiaomi Pad. Terus ya intinya kapan bikin tablet dan ngeluarin tablet beneran bos, tablet obat yang bisa digunakan katanya kalau makan di tablet lu kalau sekolah nih ujian nggak perlu belajar, terus kalau ketemu gebetan aman hidup lu kalau di blok nih sama gebetan lu 3,5 jam di unblock. Tablet itu seberguna itu yang dibilang pokoknya kata Xiaomi, yang penting lu harus percaya kalau itu bisa terjadi. Tablet dikasih tablet beneran. Terus kita ngomongin lagi Zomato di Indonesia kan udah nggak ada ya. Zomato Gold hilang ya. Tapi di luar tuh kayak semacam Grab apa Gojek lah buat delivery makanan. Lu tau apa yang dilakuin? Prank a friend. Jadi lu bisa bikin seakan-akan kita pesan Gojek ke seseorang dan linknya itu beneran ada dan orang itu bener-bener nganterin. Keren. Ya, gue suka banget sih. Terus ada apa lagi? Domino Pizza bikin keyboard. Lu pasti ngerasa, pasti Domino Pizza ngeprank bikin keyboard, terus dia akan bikin sebuah keyboard yang bentuknya itu ada pizza gitu kan, terus ada keycaps pizza. Bukan, keyboard ada satu tombol khusus buat apa? Delivery pizza. Keren. Terus apa lagi ya? Subway bukan IT. Apalagi yang IT ya? Nggak ada lagi ya? Cuma itu doang ya? Oh, OnePlus ganti nama jadi Another, bukan Nothing. Bukan OnePlus itu. Nothing. Mohon maaf nih OnePlus nih. Ya nggak apa sih nggak ada Indonesia ya. Tapi si Another ini ngeluarin satu teaser yang mengatakan akan mengeluarkan Another One Phone yang boring you, yang katanya itu akan bikin lu bosen karena handphone tuh gitu-gitu doang. Sebuah statement yang sangat bold dan sangat keras seperti saya menyatakan kalau Genshin Impact itu tidak menarik untuk saya review, dan itu dilakukan oleh si Another atau si Nothing ini. Yang berarti mereka menyatakan dengan bold kalau oke, secara marketing ini berarti kita ngasih tahu kalau smartphone kita ke depannya akan bagus banget. Nggak kayak handphone kalian yang lain. Cool. Hah? Duolingo tuh yang apa ya? Bisa belajar multi bahasa.
Apanya? Pesawat. Jadi kalian bisa belajar multibahasa sambil terbang. Di dalam pesawatnya ada yang ngajarin. Iya. Oke, Duolingo yang gua juga nggak pernah denger ya, maksud gua kan Indonesia nggak ada ya. Tapi dia bikin satu pesawat di mana kan bisa belajar. Jadi sambil traveling, maksud gua naik pesawat kan bosan ya, nggak ada ngapa-ngapain ya kan, gua main Switch gitu kan. Kita belajar bahasa baru. Sakit emang orang-orang April Fool nih. Tapi lebih keren Lazy Syrup sih. Oke, kita akan mulai dari berita. Dari tadi gue nggak tahu ngapain. Yang pertama kita ngomongin berita dari TikTok. Nah, ini fitur yang sangat berguna TikTok. Dimana kalau kalian pengguna TikTok kan sering banget tuh nggak sengaja scrollnya ke kiri, yang ngebuat ke refresh. Kalau di Android kan kalau swipe tuh keluar kan. Nah, itu akan nge-refresh ke atas dan kalian tidak bisa lagi menonton video-video yang pengen kalian tonton sebelumnya. Kalian nggak bisa nyari lagi kalau algoritma TikTok tuh nggak jelas. Ya. Dulu sempat ada satu caranya, dari search terus klik titik apa, itu bisa muncul. Tapi sekarang sudah tidak bisa. Jadi ini fitur yang berguna banget. Dan Twitter, Anda harus melakukan hal yang sama. Karena kalau kita lagi tweet ngeliat sesuatu yang menarik ya, seperti video biasanya, kepencet atas, nyarinya setengah mati bos. Search ke bawah, bisa gila. Dan kita ngomongin Twitter, dia juga mengeluarkan satu fitur yang somehow malah ngeluarin fitur kayak Instagram. Jadi kalian tuh bisa co-tweet atau tweet satu hal, tapi ada kolaborator ya. Let's say gue sama Satya nge-tweet gitu kan, atau gue sama brand Oppo nge-tweet, pet promote ceritanya. Nah itu bisa dilakukan. Tapi gue ngeliat ini tuh kayak lebih ke kredit ya, kayak gue mau nge-tweet sesuatu yang lucu nih, lu bayar gue deh biar nama lu ada jika kan kita berdua tuh lucu gitu. Nah itu gue sih nggak ngerti arahnya bakal kemana, tapi ya Twitter mending bikin deh itu bisa nyari last tweet gitu. Terus kita ngomongin ini tuh terlihat April Fools ya, tapi ini beneran. Jadi kalau kemarin ada cerita di mana ada iPhone dibikin jadi Type C, ini kebalikannya. Samsung dibikin Lightning, bisa ngecharge, bisa mindahin data. Dan ini beneran, ini bukan April Fools dan ini terjadi. Dan ya nggak tahu lah, ada aja kerjaan mod. Kemarin ada mod lagi iPhone 13 Pro Max Ultra di mana ada dual cooling, baterai lebih gede dan segala macam. Ada aja kerjaannya. Tapi kalau kita ngomongin iPhone kemarin, kalau kalian ingat sempat ada berita di mana subscription system kan. Nah ternyata itu tidak digunakan untuk khalayak ramai seperti kita. Itu digunakan untuk sebuah grup IT gitu lah. Kalau kalian mau user kalian tuh satu employee, satu orang 2,99 USD dan mereka bakal dapat device dan juga Apple ID mereka. Jadi mereka nggak bisa login personal ID dan segala macamnya. Jadi harapan kalian untuk dapat iPhone murah, pupus. Mending sewa iPhone di Jakarta. Bisa ya, biar kelihatan mahal. Terus kita ngomongin iPhone, iPad di next gen, iPad Pro kabarnya bakal M2 chip dan juga dapat MagSafe ya. Gue sih udah nggak percaya. Gue ngeliat ya leak-leakan ini ya, sejak zamannya Frontpack Tech udah mulai meninggal gitu, bukan meninggal maksud gue, mulai amsyong gitu ya. Amsyong kan sama mulai turun, itu udah nggak ada lagi yang terlalu bisa dipercaya kecuali Rosyang. Ming Ceku aja baru menyatakan kalau tidak ada under display Face ID tahun depan. 2 tahun lagi ya? 2 tahun lagi baru ada. Jadi leak-leak ini sudah susah untuk dipercaya. Terus kita ngomongin Apple, dia juga akhirnya memutuskan untuk memperbolehkan pengguna Netflix, Spotify, Kindle, di mana itu kayak entertainment digital, itu punya payment system tersendiri di luar mereka. Jadi sepertinya gerakan Google berhasil, di mana dia memaksa untuk si Apple akhirnya juga, lu nggak bisa bro ngambil 30%. Gue sih nggak tahu ya, mungkin mereka bikin peraturan-peraturan begini cari nama ternyata ngambil 25%. Nggak ada bedanya. Tapi ya udah, akhirnya itu udah terjadi. Jadi it's a good thing lah buat kita semua gitu. Terus kita ngomongin berita, ada Realme Pad Mini yang kata Satya sih dia pengen banget dapat. Jadi tolong mbak yang gue nggak mau sebut nama deh, takutnya kan diserang ya. Ntar dicari lagi nama mbaknya siapa. Tolong, tapi Satya pengen banget, editor gue katanya bisa membantu produktivitas dari TLG dari 3 video menjadi 70 video sebulan. 3 video jadi 70 video seminggu ya, jadi bisa dibantu ya. Tapi Realme tablet mini ini tuh bentuknya mirip iPad mini dan kemarin udah rilis di Filipina ya. Dan dia punya layar 8,7 inci dengan resolusi 800, 1340x800. Tapi kalau dilihat dari spesifikasi dan displaynya sih kayaknya ini emang dihajar buat kelasnya Realme yang memang selalu main sebuah device yang affordable sih. Jadi akan menjadi sebuah hal yang menarik aja karena iPad mini kecil-kecil kenceng kan. Maksud gue bukan untuk orang-orang yang mau beli tablet di 2-3 juta gitu kan. Jadi let's see, kita mau lihat kita si ini mau ke arah mana. Terus ada apa lagi? Nggak ada lagi kayaknya. Kok habis beritanya? Habis tuh. Oh. Iya. Nah,
Penutup aja. Ini adalah kontroversi dari iPhone SE. Jadi minggu ini nggak ada berita sama sekali, sumpah nggak ada bro. Ini kalau nggak ada April Fools ya. Video gue cuma 3 menit. Kontroversi dari iPhone SE di mana ya sebenarnya ini juga dibahas tuh cukup lama sih. Cuman ini masalah di mana apa sih, SIM ejector-nya itu terlihat seperti kertas klip gitu loh. Klip kertas yang murah gitu. Jadi kayak kurang worth it aja buat orang-orang yang gue nggak tahu ya. Gini gue tanya lu deh. Emang lu kalau beli handphone nih, si SIM ejector-nya sepenting apa? Gue punya 5, gue nggak tahu gue buang-buangin kemana. Yang beda cerita kalau kita ngomongin kemarin itu si Oppo ya kalau nggak salah yang kerja sama yang bikin yang Evangelion, Oppo kan itu bikin SIM ejector keren, senjata trisulanya si robot-robotan itu. Mampus, gue nggak ngerti, pasti gue diserang nih. Tapi oke, si robot-robot IVA 01 ini nggak ada desain, nggak ada api. Emang lu kalau iPhone emang lu tahu itu kan lempengan besi, lu ributin juga buat apa? Tapi kalau emang ributin masalah cost dan segala macam, iPhone SE kan affordable, nggak ngaruh. Kecuali lu bilang kamera dia hilang 1, itu ribut karena kamera berarti nggak ada dong, cuma ada kamera selfie. Udah, itu aja untuk news minggu ini. Singkat, padat, dan jelas. Terima kasih untuk hiburan April Fools ya, saya suka sekali. Gue tuh selalu nunggu loh tiap tahun April Fools bisa datang dari mana aja. Bahkan kalau dulu waktu zaman gue ngurusin The Lazy Media kan beritanya lebih parah lagi ya, bisa ngeluarin hal yang mungkin lu nggak tahu gitu karena bukan dari brand tech. Tapi that's it, sampai jumpa, bye.